takusong obongkha katni hisab noro jodi katni hisab semana musung kai o video no naidi tei noro nok paithini noro je kat phalnai bota thokak thoku gya o video no naikhakai semanai kat no bahke hisab khainai noro hisab khai noro rungkhang ke noro kat paithini kono problem glak tei noro kat paithini tei thokoijak glak engkai noro swrungui na khakai noro gana o bolong ni buphang rok no kat slamai noro phalui rang income khai tongmano tei kat hisab khaina bagui abo wngkha kat logmani droigyo abo wngkha kat ni posto kat ni main hingke droigyo posto tei bini chukmani uchota abo tinta nini aboni logthini hisab bini kebeng hisab chukmani hisab nung semana nangnai o bai semna hingke ni fita bai no suwui nung semmano fita bai suwui jodi abo 12 feet wngkha khe chukmani jodi 4 feet wngkha khe bini rwjapmani jodi 2 inch wngkha khe abo inch ni simple dot dot duita hingke hai bini sutro se nailai o kat busuk photo tong hingke bini sutro wngkha droigyo into posto into photo hingke khe droigyo tongo 12 feet posto tongo 4 feet rwjapthini tongo 2 inch hingke o kaisa inch ni tongma bagui tolao nung 12 by bakma khaio o tinta no gun khai khe tolano 12 by bak khai 8 feet phaio tar mane o jaga o tongo 12 feet kolok 4 feet kuchuk bini rwjapmani 2 inch oro tongo rezaro 8 feet kat hingke no nukha na bahai khe kat hisab khai tini jodi abo jodi 4 feet ni jodi 4 inch wngkha 4 feet ni jodi 4 inch ta bini posto hingke bini droigyo jodi 12 feet ni jodi 55 feet wngkha khe bini rwjapmani 2 feet tonsuno hingke example droigyo tongo 55 feet into posto tongo 4 inch into rwjapthini tongo 2 inch hingke abo inch o tongma bagui abo inch tongmani tola 12 into 12 wngnai hingke bini answer wngkha 55 into 4 into 2 inch 144 equal to calculate khaikhe 3.05 feet nokoro tar mane 3 feet tar mane abo jodi 55 feet logmani 55 feet 55 foot bini kebeng 4 inch tei rwjapmani 2 inch hingka khe bini o kat rezaro nokoro 3 foot abo haikhe no kat hisab khaio next video no rok comment rwkha khai ang norok no abo hai kat pokrini abo bahai khe hisab khai oboni hisab ang norok no sanai hambai aswkno।